Paunakte bung 7. Ka tapa, ka thute kemin, na kiangah ka thupiakte kholkhawmin, ka thupiakte kemin la hingin, huan ka dan na mittang bangin na khutzungte tungah vial inla, na lungtang suangpek tungah gelhin. Pilna kiangah ka sanggamnu na hi chi inla, theihsiamna na tanu chi in. Numei lamdang akipan nang a hon kep theihna ding un, a thute ah maitang phatnu mikhual akipan numei thangtat. Ka inn tohlet apan ka dakkhia a, tohlet vangkal ah ka en a, a paisuak a, ka en paisuak a, huan mi mawlte lakah ka en a, tuailaite lakah ka theikak a, tangval theihsiamna beipa a omna ningchin ah kongzing a paisuak a, a inn lam zuan a pai zelpa, khomui in, nitak lam in, zan mial bikbek leh khomial ah. Ngaiin, numei khat kizuak puansilh silh, lungtang kiva in a kituahpih a, amah ahi lawlaw a, a tum tuntun a, a khe a inn ah a om ngei kei, kongzing a om ton a om a, mun liante a om ton a om a, ning chiteng a buk zel hi. Huchiin amah a man ta a, amah a tawp ta a, zummoh mai teng toh in a kiangah, lemna kithoihnate ka kiangah a om a, tuniin ka thuchiamte ka pe ta hi. Huaiziakin nang tuak dingin ka hong paikhia a, na mel thanuam tak a zong ding a, ka hon mu ta hi. Ka tutna nuam pialkhang phah, zihoihte a zep ka phah khinta, Aigupta khau puan gialte toh. Ka lupna mura, aloe leh cinnamon in ka namtuisak ta hi. Hong pai in, zingsang matan i itna dimtek i la ding, itna in i kilungmuan tuah ding. Ka pasal lah inn ah a om ngal kei a, khualgam ah a zin hi. Sum ip a kitawi a, kha a lik chiangin inn ah a hong pai ding, a chi hi. A thugen siamna in amah a kipesak ta a, a muk a maitang phatnate in amah a sawlmang ta hi. Amah a zui pah a, goh ding a bawngtal a pai bangin leh mihai bawlhoihna dia sik khau khin hih mi bangin, thal in a sin a kap pai leh tan thang lam a vasa a kintat bangin, huai tuh a hinna gun in hih a thei kei hi. Tuin ka tapate, huaiziakin hon ngaikhia un, ka kam a thute limsak un. Na lungtang amah lampi lam ah awn kei hen, lampite lam ah paimang kei hen. Amah lah tampi liamsa in a pai lumlet ta a, ahi, a thahsate mi hat tampi ahi uh. A inn Sheol zotna lampi ahi, sihna dantante zuan a sukpai.